Selâm aleyküm, efirde İnsta Seyaat, seyaatlar aqqında siziñ eñ sevimli yayın. Biz Qırımnı sevemiz, eminimiz, siz de aynı. Başlaymız! Dostlar, bilet biz endi aldıq ve bugün Cenübiy yalısına yol alamız, acayip bir şeerge ve onıñ serlevası, Alupka. İnternet malümatına köre, Alupka qadimiy yunan koloniyası kibi teşkil olundı. Çoq asırlıq tarihı bu yerni tekrarlanmaz bir köşeçikke çevirdi. Mında er kes öz içün meraqlı yerlerni tapa bile, tarihiy abideler, deñiz, qavehaneler ve ilâhre. Kurort mevsimi mında Qırımnıñ bütün yerlerinde kibi mayıs ayından başlap oktâbr ayına qadar devam ete. Tamam şu zamanları tınç şeer şamatalı yerge çevirile. Biz Alupkada, şeer büyük olmasa da, amma mında pek meraqlı bir yerler bar ve şimdi mıtlaqa olar aqqında sizge tarif etecekmiz. Belli olğanı kibi, tamam Alupkada Sovetler Birliginiñ eki defa qaramanı Amethan Sultan doğdı ve, elbette ki, şeer bütün Qırım kibi de bu hatırasını saqlay ve belli olğanı kibi, tamam Alupkada Amethan Sultanğa bağışlanğan müzey de çalışa. Doqsanıncı seneleri açılğan müzeyde qaramanğa bağışlanğan daimiy ekspozitsiyası numayış etilgen. Onıñ ayatı ve Alupkada keçirilgen balalıq çağı aqqında daa da çoq malümatını ala bilesiñiz. Bundan da ğayrı, şeerde Amethan Sultannıñ doğıp ösken evi de saqlanıp qaldı. Şu cümleden, Alupkağa kelmege planlaştırsañız, mıtlaqa qaramanımızğa bağışlanğan yerlerni de ziyaret etiñiz. Şübesiz, Alupkanıñ eñ belli yeri mına bu Vorontsov sarayı ve şimdi biz onı ziyaret etecemiz, kassalarğa yol alamız. Saraynıñ azbarına kirgeninen birden qadimiy bir qalege tüştim dep tüşündim. Endi ise sabırsızlıqnen ekskursiyanı bekleyim. Bilet endi mende. Saraynıñ mimarı Edvard Blor. O, aslında Alupkanı iç bir zaman ziyaret etmegen edi ve şimdi mod olğan distatsion şekilde onı qurdı. Qurulışı ise 20 yıl devam ete edi. Bu yer ise fotosuret içün eñ populâr yeridir. Saray yanında gruppalar toplandı. Turistler mında çoq, tesadüfen degil. Ekskursiyanıñ birinci saniyelerden biz masalğa dalamız. Büyük odalar! Sanki dersiñ, bir qaç saniyeden soñ mında bal başlanacaq. Bu belli olğan mavı musafirhane. Mında dersiñ royalniñ sesleri eşitile. Bu sofra başında ise belli insanlar, Vorontsov grafnıñ musafirleri toplana edi. Sarayda olğan er bir şeyçik, onıñ er bir köşeçigi bu vaqialarnı hatırlay. Sarayda yüzden ziyade oda bar ve er bir odada unikal mebel ve, elbette ki, tekrarlanmaz bir müit. Tek baqıñız, nasıl müteşem! Ekskursiyadan soñ biz azbarğa çıqtıq. Birinci körgen şeyimiz, arap yazuvlarnen bezetilgen cenübiy qapılar. Saraynı ise mına bu ulu arslanlar qorçalay ve, elbet ki, turistler olarnı pek seveler. Olar, şübesiz, şu saraynıñ timsallerden birisi ve, elbette ki, Mında er kes mıtlaqa fotosuret de yapa. Arslanlar mimar Giovanni Bonanininiñ leyhası boyunca yapıldı. Deyler ki, o tek bir arslannı, qalğanlarını ise onıñ talebeleri yaptılar. Saraynıñ azbarında Kerçekten de acayip müit, amma eñ esası, dostlar, baqıñız, nasıl manzara, mından ulu Ay-Petri dağı da körüne. Saraydan biz bağçağa yol aldıq. Söz sırası, bağçada kezinti bedava, şunıñ içün saray yanında serbest kezmek mümkün. Saraynıñ ayırılmaz parçası, onıñ unikal parkı. Kiriş mında serbest, şu cümleden şimdi er şeyni sizge tarif etecekmiz. Parknıñ territoriyasında graf Vorontsovnen ketirilgen unikal ösümlikler öse, göller ise andaki tabiatını daa da nazik ve tekrarlanmaz yapa. Göllerde güzel quşlar yaşay. Seyaatçılar yazalar ki, parknıñ territoriyasında 22 uçan suv ve onğa yaqın çeşme bar eken. Parknıñ eñ belli tereklerden birisi mına bu magnoliya. Deyler ki, tamam şu terekten aslında Qırımda magnoliya peyda oldı ve özü Vorontsov bizim yarımadamızğa onı ketirdi. Mına böyle meraqlı fakt. Ufaq ve büyük haos. Büyük taşlar parknıñ ayırılmaz parçası. Mına büyük haos. Bu ise ufaq. Çalışqan hadimler ise oña romantik çizgilerni bereler, özüñiz baqıñız, sanki dersiñ tılsımlı bir orman. Añlağanıñız kibi, Vorontsov sarayınıñ territoriyasında fotosessiya içün Çoq yerler bar. Aslında foto er yerde yapmaq mümkün. Ekskursiyanı bitirgende biz daa bir gölge rastkeldik. Anda nazik nilüfer çiçegi açqanını kördik. Şeerde kezintimiz devam ete. Qıntavlı bir qavehanege kirmege qarar aldıq ve öyle meraqlı bir qavehaneni taptıq, şaşıp qaldıq. O, bütünley qırımtatar üslübinde yapılğan, unikal eşyalar ve resimler. Alupkada kezip, biz qoqulı qırımtatar qaveni de içmege istedik ve bunı yapmaq içün acayip bir yerni taptıq. Bundan da ğayrı, mında qave içkenlerge meraqlı bir tilek seçmek mümkün. Alupka yanında, Şan Qaya eteginde mına böyle acayip ve güzel göl yerleşti. Çoqusı turistler bu yer aqqında bilmeyler, amma şimdi biz sizge tarif etecekmiz, nasıl onı tapmaq. Şan qaya eteginde yerleşken göl orman içinde yerleşe. Alupkadan çıqıp, sizge Simiyizge taba ketmek kerek olacaq. Anda yolda maşnanı qaldırıp, tamam yolğa çıqacaqsıñız. Sizge yardım etmek içün coğrafiya koordinatlarını qaldıramız. Menim artımda ise Ulu Şan Qaya ve, elbette ki, onıñ yanında tekrarlanmaz bir müit, göl, orman, ayvançıqlar, demek, mında raatlığını mükemmel keçirmek mümkün. Eh, dostlar, acayip kün edi, acayip seat. Kerçekten de bizim Qırımımızda er şey bar, deñiz, güzel saraylar, göller, Dağlar ve yüzüm. Demek, bizim Qırımımıznıñ qıymetini biliñiz. Yayınımız soñuna keldi. Millet telekanalından ayırılmañız ve Qırımnı seviñiz!